Ia se yo tatou talo. Ia la ba oelo matou te mai nei vai e ole. Tai ao lo sapati. Fanene ina oe ma bi ia lo suafa manu malo. Le atua o Abraham, le atua o Isaac, le atua o Jacob. Le atua o matou to ma. Hallelujah. Le atua o matou wali o Yesu Keriso. Ele ni tai ao awina atu savali matou te whaftai ia te oe le li ino matou mo mai. Hallelujah. Leo samo mua o le nei masi. Matou ta pena fo ile li ie. A ai ma feinu ile ARETO ma le waina o le whamatuina. Olo maliu malo soifua manu malo. Na e moli a matou wanga sala ma e whamangalo ina le li ie i matou. Ai lo toto pai. Le leita e ao matou wana au ila o fio. O mai ala o whaau unga e whasoa i lo ainga. Hallelujah. Matou te mana tua pea le li ie le mela e whai amo i matou. Matou wala au ye lau whaau unga i lunga o utangata. Whamanu e atu iso se tawhore ke lau pēm whaina o atu. Ia i tala le lei o le nei tai au. Fo i a te oele vi inga. Ona o lau suafa Yesu. Amen e ma amen e ma amen. Ia whatalo whautatou a inga. Ile nei tai au fau. I lunga le. Tatou wala ata e pēra awina atu ali tatou pōkalame o le ARETO ma le waina. Pray and wine. Whamanu i ai oe. Hallelujah. Ile amatanga o le nei masina. Ni ia le ile anga le lei o le atua. I le pa i le atua. I o le whatalofa i tatou pōkalame. I le atafa ma le itua whai ana maua mai ia i le oli ma le fia mai le ali. Hallelujah tatou ai ma feinu ai ele ngata ina e ai ma e inu le tino. Olo tatou wali i ala i le ARETO ma le waina ua. Tu ina e le whaifi au tapena fo isunga i whawhianga inga. Mo le tufutu whaina i le nei asa. Ia ao le ARETO sili lea olo malama ma lo sila fia. Hallelujah o le ARETO o le upu le ale atua. O ia o ke riso Yesu le upu le utino tangata. O ia o le upu na manu anu. Hallelujah. Praise God. O le ata le na whaailoa mai le au profeta ma le tūla fono ele ngata fo ilea. O le salamo ina ia fo on tatou malama. Ia mawea fo i o se whawhai mo fia ona etalia fia. Le anga ia to le ARETO ma le waine le nei aso. Manu ia lau tāpena atu mo lotu le nei aso a le whasoa mo oe. Ia e whamalosi foi mo e ia o tata pena tatou te. Hallelujah. Anga ia tu saungi ngone nei tai au bi ia le li. Ile whasoa au wina atu tatou pōkalame. Hallelujah. I tonu leo onanga le Global Kingdom TV ia le ngata foi le Word of New Life. I Samoa vi ia le li. Ile anga le lei o le atua ia ile pa ia le atua. Praise God. Ia le amta ina leo tatou pōkalame nei tu tonu o tatou. Ualesi fasalau. Nei o amatato nei masina e lua e lava pe ala van fa solo ai amatato mafuta i lava i le asa ma le asa o le aunga ina ia tato mo fa sil ARETO ma le wain o le tino ma le totolo tato wali i la le anganga ele aso ete ai mai no fo ile sacramento o le fa mantua e se mana i o lo to ma fa ma awa e silafia. Olo ma ona le lei ma mata mo fiele fio ngale atua ia te oi. Ia o se fasilinga ma lo sinai lau. Au onanga. Ile ARETO ma le waina. Vi ia le atua. Mai le mata upa suma le whaaru tu se kenese. Haolon fai upa suma le balu ut fai ta wina e whapea. Full far kenese haolon fai upa suma le balu. I ta wina la e whapea. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Glory, hallelujah. A o metsa ke tol tupo salema. Wa vane e ia le ARETO ma le waina. O le faita ulanga foi o ia ale atua sili ese.
Toi fa fonga mai. A o met sa keto le tupu o Salema. Wa avane e ia le ARETO male waina o le faita ulanga fo o ia ale atua sili ese. E tau me lama whaipule sunga le iwa wa ia wha manuia fo ia te ia o whape atu. Ia manuia apero amo i le atua sili ese. E ona le langi male lalo langi. I ia le atua o le ARETO male waina i le neitai au mo oe mo a uma i tātou. Eli o tau tala ia le whai upo e pe on tātou wapa i le neitai au. O le ARETO so se mea aia e te tau mawha. Hallelujah. E le mawha i tau mawha na o le whai, tau mawha na o le talo, tau mawha na o le ruau, tau mawha na o le taamu, whasi maa moe. E le mawha ina e tau mawha e unga ana le paualea. E o fo il tino la to ia nang a mata mai se example po se fata ita inga mai le tino e le mo faina e aia na le be ano e mo fai praise God ile teimi o ATT na fa susu ai pe o tala tu spaia o le susu mo tamai titi susu mo le pepe mea ano, wele te ngata matu, a ole mea ano na ele ma whaina alu na ole mea ano. Ole vaenga atoa o no tino ma le suenga, e valu se furu pasene, ole vai lea mo lo tino, le o lai o tato tino. A ole luas furu pasene, ole mea ai. Ele ma whaina e ana ole tau mafa, ai e te le inu. Praise God. E ta tau wa ora e inu le wa e whafonga mai valu se fulu pasene aleluia o lo winu i le bai o le malo si angana na ito tonu i lautino e whaapena fo i le awhionga pa ia le atua o le utato wo o mai i le awhionga pa ia le atua malona i tu lilo wha le anganga aleluia e le mawhaina e anu aleluia praise God e abele pata male falawa e abe asi malanga e abe amale suka e fasuka ile ti ia e abe amase pe pasusu e tauno fasusu ile ti pe ia abe ia falawa ia e se abe ti le asi ia e te anu male ti ele ngata ina e anu mas falawa o anime o pose ani te unga wa ta penalty na maltama ai ta tawana abe male suka abe male ia wa fu ele ava tu falawa ia tau mafana falawa e ta tauna tau mafare falawa ia male kila o sai ele susu ia na e tau mafarole e tutu sale le ia le atana o le ARETO male waina pi ia leli molo soifua malo uola o le ata o le tino male toto Yesu Keriso o le ata o le tino male anganga pa ia feta lai mai o le i fata uina mea o Yesu Keriso o le ARETO. Hallelujah. Ole waina ole anganga pa ia. Hallelujah. Wale ai Yesu male olanga nei, male soifuanga nei. Le tatou te ia. Pe o tatou falo wa no foi le tu tamata ole atua. Au afio mai le anganga pa ia ole waina le ana te fasoa. Tu so le tatou te ai ile ARETO ole ola o Yesu Keriso. Ona fasoa soa mai le mai. Hallelujah. Pe on tatou feinu e dissolve. Hallelujah. Eta lepe ele mai lea mea ai i ona mawhai lea o nanga i ngai ia maamata atu i totonga ma le manaba e ta tau ona whasoa soa ai lea nga i atu o le toto se ia o oina nga i atu i ona vaenga i ona okens ese whasoa ai mama ona ai ia mamaua ai le toto vi ia leli o le vaina na te whasoa atua i ona maua ai le o le toto vi ia leli ile tusi pe on tatou iai ole ARETO male waina ole tino male toto Keriso po ole tino hallelujah praise God male anganga pa ia wana faso so ina Keriso i to tonu o langa i to tonu o langa i to tonu o tatou loto male soifua o e soifua mo tatou o langa ole ARETO male waina mo oe il amatanga ole nei masina i ia leli
o whaftai lo loto ile atua praise God ia sa awina atu tato pokalame nei lunga o le water flows ministry ni ia le li praise God ia le wa awina atu ile ni cha ele no falo loto te mana o fa au pokalame la ngol pokalame los pokalame ia ole mana o se uso hallelujah tai por fatono o le water flows ia walo fa mai ile avenga ile na ia sila le wa mama fatele ia cha u ile taiao ia ole so atu male loto le taiao ia so anga ia tu ile afiafi ole pokalame le ia le fa pe mai ia cha u ia le uso ia si so au na vi ia le li praise that feel wa mama fatele lo avenga ole foi tele foi fo tu maltina hallelujah pele mafa le avenga foi fia ale wo fa tu ya te on ni taiao e na una walo loto ile sa so ala pule ai male sole o te na wai fa au pe o te fi au una pe wa fo ile o se au ko nanga hallelujah praise God au ko nanga e se au nanga e mau ngofi o le au nanga o le upo le tua o moli mo oi no fale o moli mo oi no mauta ina ia vi ia sua falta to tua ile o vi ia la le il de chao Whaftaila wai mo mai le amatanga o le masina vi ele ia wa tau foi tu a wina tu alta tu pokalame le vi ele e fa malo sia yo e fa malo sia lo wola au na ile tu ARETO male wina ti le tau fe ai ma apero amo le ngate le tino a ole ma fau a olo na loto Wale no folile. Hallelujah. Wale mawas to a fimalio apero amo. Ai sea. Ta lo faile atali olo nauso. Sa ta ua olo nauso lota. E UAINA fina u vale lota. Aele avea e sea ai. Le tangata loto atua. Le tangata e ai le ARETO mainu i le waina fale anganga lona o langa hallelujah o ia hallelujah na vala au whapitoa ia i le atu awale tato wawa ia tu le poupo mai male amatanga o le whaolotanga e amata i tangata le tupu lona alofa i le uso po le atali i o lona uso langa fai mai ana lao mai a marta mai titi lea mai ulo i kaltaia ua oti lona tama a le ua mai e fai maala tama fai fai mala tama masarai au ai le fa na usarai o le wa matua lota wa lota e fai le me mana oi hallelujah wa fai ana au na wa fai ana la fumanu fai ana fato anga hallelujah ye wole fai foi to ta fia e aperamo e sere ma fau tonu o tangata te lo ar tangata ai le ARETO mala wina o tangata e tonu lo na ma fau Hallelujah. Na tele fa mua ia te ia. E avela na fa mua i stangata vai o ilo na tari ile. Vai o le atari i lo na uso. Wa tupu lo na olanga. Wa tupu fo i malona malos. Hallelujah o ia na au na wa amatanda tau mo fai e fai tu tau mai ia aper amo malana. Mana au. Aya. O le tangata ma fau tu aisia. Leanga olana mea aile ole ARETO male waina hallelujah e whalongo longo i le ali i lona fetalai mai ma lona bala au mai lona olanga na ia tu ua i lona ainga hallelujah na tu ua le ainga o lona tama ai alu i le mea na fetalai mai e ile atua wana maua le tala wa afaina soto ma makomoro hallelujah wo mai le osfainga wo pale taua wa toyo mai fo i tangata o le tu isai hallelujah i tupu o le tu isai o le wa tau le tau ma ai o so to ma makomoro tau le na lo ia lo ta fa solo lo ia upper amo no fetala mai le tu upper amo wa ba ai ele na ba ai yo ba to me uma na wo tu ina tu ia te o e fai mo bi ia le mali e on nei tala pe ata to falo mo praise God
ile winga wasabali Abrahamo ale no foi perona wa no foi persepa haleluya le tele o aine wa batu wa ilafu ma moya Abraham marta mao ainga o Abraham aya ele abel ta mao ainga le o Abraham fa pe ngalo ya te ia le atali o lo no fien tanga ta fa lo longo le taya wa abel tele o me ilo lima wa ngalo ya te oilo ainga wa ngalo ya te oe uso wa ngalo ya te o tu fafine ia po wa ele to e manatu fo is fa la bela bele ainga ile ta fa male tu haleluya aya ele fa pe na alta ngata ma fa foton haleluya apero amo leta mao le au fa totua vi ia leli wala aule apoilo e apero amo wa abelota ele ito e nofo lele ta pena le au tau e tolu se lau sfuma le balu tangata o tau se vai la iko apero amo ave mata o pes fulua tau mas fulfa ele ilemba na ia apero amo itonu le nu au wola tangata ARETO male waina e malosi ai upu ale tua male nganga pa ia e fa malosi ai oi e fa malosi ai au i tato la ale tai me fa mai le tua haleluya babe pengese saula male tua e fio mai la male tua e fata unuku le mana onga olona atali i malona fine pena fai tau ai haleluya pe ata mai pe ele tele tau sanga na ai apero amo aya ua fa amanuia mai le atua i o loa le tino o amea uma haleluya e mai se fo Ioana au auna o mea uma o iate ia o le oa lea maritama o lona malosi fa atupuina e le atua o e fatali ia iowa e fa fowina lo lato malosi lato te si ia o apa au e pei o aetu lato te sava bali e le tinga ina lato te tau fituli e le vai aya vi ia le liwa tu lai apero amo haleluya tu lai apero amo wa follow ai au vaenga ia nga itama seko i suria wa nga ia tu ile lato fasi ona maua le apero amo mafasi ma tau le taua lo wainga na matua vai aki taloma ole taita ile ole au tau le anga i mai le tu sa na matua vai masola ese mafatia ai tia ile o abarta mau ainga ma me uma lea foi wa to e mau atu e apero amo malona uso olota vi ia le ele ese tau a fai mo fio te lo e tele taimi haleluya e iai fita iai fainga ta ia te oile ainga i el tonu o lau ngā luenga le fasosoina haleluya o polo kalami wa leia tunu o New Zealand ia ele se polo kalami whapete a latua e sau stupena ai amale inu ai male e tele mea tutongu a tupu mai foi labe ia e whapena o na alu ia ino fina ngalo male mafau ina ia whatau nuku ni mea lelei praise God aiha mo mia labai apero e tau nuku apero amo ua iloa ele tangata o lea tua wai loa el tangata o le atua sa nofo i sa le ma fa mai ele o se tangata ele i se ta mae le ai se tina o le au auna a le atua sili e se vi ia le atua o le ata o Yesu ke riso lo wali i malo faola wai loa le lei ele tangata na ia wai loa le e metsaketo o ia o apero amo na mala au le atua e momoli haleluya le fe au maalu e ile nuku e tafe ile suasusu male meli e watu ilunga ina ia faatino le fina ngalo le tu le faingo fia aya wala ngona le vai ya Abraham wala ngona le mafitia wala ngona le fia pa ya justasi haleluya pi ilima ina ia fa malo sia yo na ilole le ye metsake to paule le malo si anga ya Abraham o se ARETO mase waina molona soifua au na ile atua mole taua o fai haleluya molona o langa sambali e tusa o porkalame le atua na le ARETO na le asi Abraham o le ARETO male waina le tato falo mo foi upulea haleluya o le ARETO male waina fa malosi ai oi le taua o fai nei
tatou te leo taua le fa pe o America ile military America po le Navy po whatever Air Force po ai tu inga au nanga ele o se fa malo si angale ele o le taua le aya le taua o fai apero amo i lana savalinga o le uai missionare savali e tala i le fina ngalo le atua haleluya i le mau puanea haleluya male fainga tao le nuko kanana aya le savali ai o i taua haleluya o tangata loto ainga o tangata loto uso uatu wana mele tele wana mea tatatia i ase iba ai i le atali i olona uso Saiba ai ile wa fai mau na uso. Haleluya o lota lea. Na tele manatu ile vai manisi folinga o lota. Manisi por kalame haleluya ile labai. Aya oia o le tangata mafau tonu. Amela na famo mua aisea. O le tangata wa ai le ARETO male UAINA. Amela na famo mua mo lona uso. Amela na famo mua ile tangata. Mo mia le sosoani atu haleluya e fasanga e o matai maunga e o mai ai lo fisosoani o lo fisosoani mai ai ova o le na faia le langi male la langi mamalo si apero amo ua ai apero amo ile ARETO male UAINA ua tangoane yana taulanga fai ile atua wa atili ai ona auna apero amo ile atua Pentato lo ro se furua ia le tuspaia. O se furua ina faia e Abraham. Mea uma se furua ia mea o lima o Abraham o ile taimi. Na ia foa iatu ile atua. Na ia foa iatu more au na le atua. O le tali le amo oe e te awina atu haleluya le haleluya e te tau le taua o le atua. Awina mai le atua ia te oe le tau le ARETO. Male waina e pe ona yei pokalame no nei tau e ma losi ai tangata tau o le atu wa mai oe. Tinga e whainga tā. E yei tinga whainga tā i te miuma e mu ia oe a mu ia au. Tate loa ina o ta mea ai leo tinga mo whainga tā. Hallelujah, praise God. A oe no nofo. Male a mio atu o ta la Paulo ya Timoteo. A oe no nofo male a mio atu e ala ya Yesu Keriso. E sawaina o lato wola ngala ngore ngoe inosia haleluya e inosia ele lalolangi haleluya le foi e wa tato be pese le binga tato te inosia foi tato wa e ka ke lo le inosia ka ke oa e se aka ko winga e fai e se aka ko me fai haleluya na tato wo vivi e pe yar tala le wina to Yesu na alalanga o sana ile alo tabita ale foi tu fa pe atu inafa sa ta roya fa pena le olanga ele tu mau ya kako pe a fai ele ya ile ARETO male waina o te ai o te inu ai fa malo sia i ta ua e mamale ala asina pokala mele au wina atu ai mainu e mamale ala salele o le ARETO male waina ua sola Elia aisea Tele mena ba ai Elia wa tau mai lore oti. Tau mai lore tala fine taiao e va ai mo faia o ilunga o nga umu nga e. Hallelujah. Na faia ia tau langa o kaiao le yeise. Le yeise fa mo le ola. Io fefe vai fefe fine a. Mutua tele nei fefe ale nei fefe a fefe fa fine. Se tele a taimi e fa fefe tato we fin ele fa pefe per fine ka fe malola io ele ai e tato te fefe ya tato wa be fa un ari e fe ba ke ya wa e ku lunga avela wa ko ka pe nga u lava ya e alule haleluya aisha wa e fefe fa fine e a Elia o ko se o langa o Elia nga ola mo ia fa fanga e o reva haleluya ba venga na ui mai ai aluatu le fine sare fata le o sau fai le taulanga fata sima apo fasioti au na haleluya pa ala el tangata le Elia ai ba istama ileo al fine fa pe nei taiao maualo wiunga fa pe nei taiao ia wa ba ye po fela ia lo hulu fefe Elia i upu fefe itala pe no fa fo la nganga le anga
e mo mai nei tele o tangata e. Hallelujah. Vai nei jamai til fi ia po el fine po el tama felo solo feo ia no feo ia mele sai o kai ia fai malie lo uso lo to fine. Hallelujah. Ia ia ngale le ole tole areto male wina te malo siai ole upule ale tua e tafe mai e te ai e tafe mai ai fo ile wina. Hallelujah. Ngaya oi le wina ole nganga pa ia te malo siai. Hallelujah. Ele ngata ina eva ai le wina na sau le toto ava tu wali vai ole ato le toto le fa ola tanga. Hallelujah. For majus pa ale mali ale se fa malingi ina ole toto ele ai se fa mangalo ina o sala. Na umana sau le toto ava tu sau le vai o tala le ai Yohane ole ata. Hallelujah. Wa mangalo ole ata ole fa ola tanga. Fa mangalo anga sala. Ile toto Yesu aya wa momoli talia le faola tanga Yesu keriso male loto mawalalo ole areto male wina ile neita ile nei itu aso pa ia ole li tato ta pena to ai mole fa manatuma a olaina ma ona ile areto le ile fa longo tu pa ia ke nganga bala awa etu watu ilunga e alu o amaila wa areto tala noa ile ali e tala ngona i malingi o loi mata pe mafau ile ali. Hallelujah. Ile upo le tua sa fa lo le areto na Sicilia tu le areto na ilo le me fa tu sale tato te faia na mal fas fala mal fas ai a oina ma ona na va ile le lolo fas fala le mal fasi masi po le ale ko inga areto le pa ya nga ilo le lolo sua malie. Ole areto le tato te talia i lea taimi ma le tu aso ma le tu. Ai le moe al kangaka. E ala kule angelu o ka vai la moe. Ole le moe al kabalo le moe ali esto al fai awali. Ya la tu lo fascino lo ele. Vai lá e tá fale areto male voi. Wa ke ile ka. Elia. Toli. Kwa moe ngaserga ngaka. Vai fefe. Fefe leoti. Poto tala ile upole tu ai fefe leoti. Ia tu ia leoti al fefe la le fafinge a. Te non mena tato fai messe, non tato fefe fafine. Te le kale sia o taita ia fafine a. Ke le kale sia lo fafo e alu wa sao ia tala fafine a. Menana laina tofile kalesia i Efeso fa maile o Paulo ia Timoteo auta ia i Makedonia le no ai oi atu te no foi Makedonia mai oi kala fa finge vale makua wa fa fine ia ele ai se fai fe auta malo ai i Efeso na fai fe au fa fine aele i fefe aile apostolo pito i silio na laititi aisea aile areto e famalosi ele upo ale atua tatalo lo na ainga moia inu ile waina ole nganga pa ia e falongo ile musu puia li ale nganga pa ia mo ngalwe ngale atua ele i fefe me ale no ai oia tua ia te oe e te nofoi Makedonia a o itai Makedonia e te nofo i Efeso. Maba ai ngale tu au te whaalongolongo ai a tausolo musa oe. Hallelujah. I mea le lei ma le whaau unga le atua. Hallelujah. Praise God. Fai oe ma wha o au ne ino seis ilo utau le lea. Fai oe ma wha o le atua i le upu. Fatua tua. Le loko.
a mio tu aka o kale aulele ioi na mea uma matoe wha manatu iai hallelujah manatu ale whae e atu o lima o toi ina i lunga i ate oe le ARETO male waina o whae lunga oi au ai mainu nai mafu atu al tatou pokalame i le ata leo le ARETO male waina ai mainu o le ai mainu la o le ARETO male waina e wha malosi ai lo wanganga i le ate te wha alonga i fesile te tali mai a te iloha e iai le fe au nai tau moli atu e le atua i ate oe mai na fesili uma pe lua se fulwa e ka uma whaia hallelujah whai fesili e lua se fulna nei le afiafi praise God hallelujah praise God ao tato ia whalongongo ai fo i se fo i whalongongo hallelujah ile upua le atua vi ia le ali nanga leile atua i ate oe nei sapati whamanuia le atua i ate oe tato pokalame ai mai il tato pokalame praise God hallelujah ole ARETO le ole e winga tutu sa ma le pokalame le ai mai inu e masarina abatu i asfora i asolua masolulu mafiafi asfora hallelujah ina ia fa malosi ai oe fa malosi ai lo tangata tau fa malosi ai lo tangata tau wi fa malosi ai lo tangata tau mafai fa malosi ai lo tangata finau ina ia e ola mautinoma e ola fia hallelujah ele o mea e vaia o mea e le vaia le malo le atua praise God e watu i lungar ka malo inga wa umanga ai ua ai ta malo Elia ti ngā whaitasa i no ma fia va ai loa Elia e whaavamela na whainga malanga o ka le malanga umi fase fuluaso na aluai Elia i Sinai pi ia le atua praise God fia va ai le mamanu le atua aina te manatua hallelujah le mena sola i enta malo a Mose na alu i ai Mose hallelujah na va ai na toe fatonu le atua ina wato al watu le malanga fa mai le atua Mose sa unu wai le mea le na va i la autartala i ko lo mai wailoa Elia le whamatalanga o Mose hallelujah na va ai le mamanu le atua hallelujah i Sinai lea foi wato foi atu Mose la mo fatonu ele atua ya nga i atu na o ia hallelujah se ilata la noa male atua fia kalangoa Elia ile atua e ke lo fia kalangoa ile atua lea afionga le atua male tu musu mai ole nganga pa ia i le taimi male tu aso vi ia le ali praise God ARETO male waina malosi Elia o malosi Elia samali tamaloa fase fuluaso fase fuluao fase fulupo samali lo wainga malosi tamaloa aya ai le ARETO motoe ai le ARETO mainu ile waina ole ata ole upu ole atua male nganga pa ia tala i lo fina ngalo malo loto manuia ole atua hallelujah ina ia ta maua i le aso male aso ole taua e mama ole ala ai mainu e mama ole ala ole upu le ala angelu ai mainu e mama ole ala o lau fainga malanga vi ia le atua praise God Taylor oi ai lo watua i ai tato watua i sos taimi tato te na yo ai tato te fati no ai hallelujah me uma ai sea wa ia fo ina mai ate tato le ARETO for mai Yesu na ai o to te male manai ua oti ilato o unei ole manai lilo ole ARETO na wifo mai le langi ai ia maino talia hallelujah talia i lo loto mafainu ai le ARETO mainu hallelujah ile toto e ala ile nganga pa ia o le atua praise God o Yesu Kristo ina ia malosi ai la ufainga mal o Yesu laba o ia o le ARETO le ola
O Yesu lava o ia o le areto, o le tausamaanga o ia o le paseka na tapena e le atua. Mo oe mo a umaso se tasi e fatotua. O atinga o a whainga tā le whainga malanga, le tala inga le mission na whaia keriso aya. Na malosi pea, na malosi pea, na malosi pea. Pipi le mawal pokalame mo oe lo uso mo lo tua fine, lo tua malo, tinala, wow! Ile suafa o Yesu keriso. Hallelujah. Ole areto male waina le nei mo oe mo wa uma i tato uma. Ina ia tato malo lo son upo le atua. Ole areto. Hallelujah. So stay me te faita wai. Fa be Yesu e le ai sa umea ai. A ole fina ngalo le atua ia o faia le fina ngalo le atua. Ta malo lo si ai tau pea wai ma ta po wai lo soifua fa le nganga. Au tau iai le amatanga po le asa amata o le masina lona lua o le nei tausanga. Ta whaftai ile atua ile na tausinga, ta whaftai ile atua ile na pai mai, ta whaftai ile atua ile na whamanosi mai. Iai nei te hao ta pena atu, haleluia mo lau vi inga, e te pese fia fia, aisea, whamalosia o ile nei te hao ile areto male waina. Haleluia, o le asa ume ai sa fai, areto ta ma whaftai mo le til nei tai ao, whaftai mo le fast flower, ia whaftai fo mo le pani, whaftai mo le pti, o lo tino malo toto o te talia, whaftai, whamai tau te whaia le nei mea so uma tau te ai, ma feinu, e le ngata tato ai ma feinu, i le tino, ai tato te manatua i le asafa benei, hallelujah, le tape nanga o lo tangata, a wale fo launga mo le masina atoa, whamanuia le atua Samoa i ate oi, mana matu le atua i se mana ma anga fau. Pai atu i se pai fau i le nei tai au. Toe, hallelujah o tato iai. Au ta pena atu, hallelujah mo whainga ataulanga i lea ekalesia. Ma lea ekalesia. To tono le au sa moma so staffa o whain tato alalanga fatasi. E whamanu, hallelujah lo tato tama. Ia iai le manuia i ate oe. Ona o Yesu. Tama, whaftai tele al nei i tu asu. Matou whaftai nei tai au ta pena atu Samoa, e ulu fale i tapua inga, a wale langa ina uvi inga, hallelujah, whatau mafa oi le waina, hallelujah, e ala i lovi inga, matou wala au ina, ia fau le waina matou te pepese ai, hallelujah, praise God, matou te ala langa i le pese fau, hallelujah, e whamanulo suafa. Hallelujah, e batu mo oe tau mafa oe ta mai lo vi inga. Whamanuina lo suafa e whamau. Whamanuia le au Samoa ta pena ile nei aso. Au wale li ia au whamanuianga. Hallelujah, whalomolonga i lau upu. Leli ia ia lo manuia i lo watunu. Talo leli nei tu aso. Ona o Yesu. Amen, ma amen, ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.